Nabartik na ko. Ay, nakawala ni Joel. I-video na kayo yung araw. Hindi, naka-video kayo. Tatay, man, nilagay yung mapan-discount. Pakita ko bukas kay Elsa to. Okay na. Kaya mo din eh. Mga TYT boys. Starting with Norwen. Mike. Sige lang. Yan si Mike. Berblande. Yan si Ruben. Nasunog sa bok dahil sa... Hoy, Ruben Padilla. Yan si Marky. Ano ba ang pangalan mo? Joel. Tapos, Pelep. hindi ko makita si Palap. Winston. Pelep. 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 Ayan si Joey. Yan si Joey. Wag yun naman sasabi may sikreto tayo dyan. Oh. Yan si Kwan. Bobby ba? Victor. Victor. Walas. Pero, bigat. Yan. Mabigat na. Mabispot. Si Ernesto. Kita ko pa dyan. Bell. Yan. Yan din si Almer. Ito si Lester. Nagtatago. Ayan, magpisa, nagdadrama. Pauwi na yan isa. Pauwi na yung sipat. Yan. Bandang nakanet. Yan si Pat. Tapos pinsan niya. Yan. Sabi mo naman, Joshua. Ako naman si Mel. Ako, si Kwan, Bagnet. Picture. Kaya tropa na mga TYT. Kalimitan, Ilocano. Ilang. Ilan lang Tagalog. Tag-disco ko na. Tag-disco na dyan kaya.